Penziere dispettuse. Sto 'e rimpetto a te annascunnuto aret' 'a perziana. Tu nun 'o ssaje, ma i' veco tutto chello che faje. Te fanno scupà, te fanno luvà 'a povere, stennere 'a biancheria fore 'o balcone e te piglie cchiù 'e nu scuppulone quanno mammeta te dice, Fa chesto e nun 'o faje. Aggio visto na vota 'a sora toja cchiù grossa, 'Mmaculata, te tiraje na caccavella appriesso, si te cuglieva fuste furtunata. E tu sempe quieta, comm'a na cacciuttella faje chello che vonno, sulo cu me si' sempe dispettosa, scuntrosa, io ca te voglio bene. Comme fosse vuò sfucà cu mmico ca te so' amico chello che fanno a te. Quanno jesce d' 'a casa e ce 'ncuntrammo, m'avota 'a faccia e nun rispunne si ti chiammo. Giovedì passato stevo affacciata 'a rimpetto, me vediste e pe dispietto me tiraste 'a scupetta. Ma stammatina 'a ret' 'a perziana aggio visto, nun saccio pe che cosa, te si' pigliato nu scarpone 'nfronte, t'è rimasta 'a mulignana. Ciao, sono Gennaro. Se il video ti è piaciuto iscriviti al canale, ne troverai tanti altri ancora più belli.